Singda satakhiwa thawong yaningdaba phongdoktuna mahiroising haurakri police ki action da sokraba singi layeng CLPU haina mahiroising governor da member na pisingkri hiang hiren ta na bi yeng bulak pasing laikai da lehloi Sajua relief camp amadi sombum relief camp na sangjapam lauduna lairiba internally displaced person sing masagi mayum dolai thabid hanjaragi haina sangsilakpada security force sing satakhiba thawong adu yaning di haiduna ngarang sisi hair secondary school gi mahiroi singna irang horkri ayuki pung 13 rum tarakpada masing yamlaba mahiroi sing adu school gi campus tagi mathang thokna rakhi aduga sanjen thong la duna satnana ba tharang taraki mana adwai da leramba Imphal East police ki kangbuna mahairoi sing adu bu thingnana ba yamna kan honaki adubo mahairoi sing manga tara police na thingna bo hona ringai da nakal amarum dagi song duna sensilakhi ban maram oraga thatpa thingba ngamkhithi masiga sapmana ba mong amada Imphal West district police ki kangbu amanasu sanjen thong gi wang mada thingnana bo nakhi mahairoi sing adu bu thingnana ba gi damak nupi lal complex ki mapara police na tear gas sel ani langsinki maduna maram oraga ngehak sarang na bathoki tungna police na makogi khongsit adu kadai dano masung kana unagada bano haina ing thana hangnaraga matungna governor da memorandum pi bulak pani haba khamngki madudagi police na sinduna mahairoi kharakhak mapum adudagi governor gi get phawa saranki aduga memorandum pi pian ki hari pawusna makhatana hai memorandum aduda ngarang police ki action da sokraba sing layeng na ba layeng on piu police ki thawng yaning de IDP singbu yum da halalu haibana singbu yauri hari mahairoi sing adu governor na unabagi matam soidana pirakani haibagi thajaba pirakla batungda mahairoi mathang school hanaki mahairoi sing adu handaki sangai festival asi puning thawgat ningai oidi haina phongdoramki hiang hiren ta na bi yengbu lakpa sing laikai da lehaloi aikhoi gi phangpham thokpa sing matuna thamlingai gi sera sida sangai festival ga mari lainana hiang hiren tanabagi thorom November 23 pangthokani hairi bisi yaningi namduna pangthorak kanagumana yenglamba thoklabadi laikai sida lehaloi haina Brahmapur Thangapat IPC Thangapat wangma masum Mahabali Mairapai bisingna puna warep longminaki sangai festival yaning da phungdoktuna cycle sesu parking su club na low kitrabani namduna lengana sangai festival ga mari lainana thauram sing pangthokpa yaning de haina phongdokre sangai festival hawdokpa yawruba MLA ani da kokomi gi wahang sangai festival hawdokpa yawruba MLA ani miyam gi mayok leblibra miyam gi apunba khulaw gi mayok sangai festival hawdokpa yawruba MLA ani miyam gi mayok lepani haidibra haina kokomin hanglakri lup asigi IPR sub convener lai khuram zayentana khuyek pi duna thadorakpa chirol aman hai laibak miyamna kumsigi sangai festival si matang amadi maram sa de hani yaning da phungdok tuna akan ba khongjang sangsin ki amadi aso apan phau yawnakhi miyamgi khongjak marakta namduna hawdokhiba thoramatuda thongju assembly constituency ki MLA thongam bisor jat amadi nambol assembly constituency ki MLA Thaunawjam basanta gi khongthang asi miyam gi mayok ta phong na singna boina lawpham thokpra natragana kari ne haina lawgudagi haina hangkri MLA ani na kendra gi MLA oina saruk yakhibani hairabani na thongju amari nambol kendra gi miyam na isa gi mihuni hairiba misak singasina miyam gi mayok leblapogum tawribasi kamdawna ubi bagi haibasi Manipur miyam da kendra ani esi gi miyam na warep lawiduna MLA ani esi da wafam sing thambiduna wakhal tamina biyu haina appeal torakli Seolasina hai aikoi gi mihutna miyam gi aning ba apam gi mayokta phongna singna duna leklabadi democracy gi amasum elected representative ki bohon tok punamak manghan bani haina lokham thui miyam gi mihutna miyam gi warek usitta batarabadi maduda aikoina karamba khongthang lawgadagi haibasi miyam hupna khangminadrabadi isagi right yonthok sakhraba khunai ama oina mihut singasina lawraktuna miyambu ikai khuna ba hantarakpaga loidana makoina tawning bu torakpada miyamna kari suhaiba ngamjadaba khunai amagi phibamda leirakpa yai MLA anina karimat na sungdana miyamna yadraba thoramna saruk yarubasina uthokliba thawongasi lebak yamna thibani masiguma phibamasi matang matam saringai da wakhal tamin haudrabadi lemhauri MLA singamadi tungda lakadaba MLA singna miyambu thawai ustabagi phibam amada sanabi amagumna laikhrabadi khunai se democracy gi mingda dictator natragana autocratic leader ngak to oirakadra haibagi
mi paiba phawi MLA ani na sangai festival hawdokpa saruk yaru sigi tangai phetaba maram leiragadi lebak miyam da khangan biu mari leinaba kendra gi irei sa sing hiram sigi matang da naina biu hairi thomgai narambadi gi siri Thawal Police Station ki manung sanma Thawal Okram na security force ki personal sing puduna lakpa bus amana thomlambadi gi nupi Maheiloi ama khudak ta laikhidri aduga amana soktuna Rims Hospital laikanari Thawdo asi ngasi nungtil pung 3 aduwai de thokibani laikhidrabi Maheiloi nupi macha adugi maming Sarina Singamayum sei taragatur kawi ma Yarik Singa makha lekai digi Azimuddin gi macha nupi ma Fancier Higher Secondary School gi Maheiloi ni school asi digi tholak pada bus aduna thomlam bani hari hospital laikat naribi nupi macha adugi mamingna singama nasima apukpi gi ming MD Zamin Khan Yaripok Singa ne hari Kuki singna loksaw modi uyok singda lambi semagi thabak sa thariba si lengana thingdrabadi khunja singna ngak sanabagi phirep lauragani nawba Imphal East District ki manung chanba Laitan Pokpi amadi sadugi mafam ama oiriba loksaw amadi uyok singda Kuki singna niyam kaina lambi semagi thabak sa tharakliba Manipur lengana yengsinba ngamloidaba lairabadi mafam asigi khunja singna civil society organization CSO singa kusamnaduna ngak sanabagi phirep lauragani haina Young Sporting Club Laitan Pokpi ki secretary Waikhom Nawbana phungdokri hairibo afam asi ngasi Laitan Pokpi kaithel khunja sing satakiwa wakat mifam amada saruk yakhiba Waikhom Nawbana phungdokhibani mana makhatan hai maite amadi Kuki ani gi irang thokraba matung makha tarak poina thengthang kyara loksaw amadi oyok sing hairiba mafam sing asida Kuki sing lambi semna bkhona dun lakri loinana lambi sem losinuna sizinaba phawbor hawkhri hairiba mafam asimaktada sahi asigi October 13 da Imphal East District ki ASP yauna kakhatuna yengshin khibasu lekhre masigi matak DC phawbu unaduna mahaki makedigi chief secretary unaduna lenga ki ayaba yauduna Kuki singna maning tamna lambi semagi thabak sa tharaklibasi thingnaba madi Kuki singna lambi semagi thabak sa tharakpada ayaba piriba CRPF ki samuga 13 battalion asibusu lakthunaba taknaduna lakli adumainama ngasi phawa lenga ki mekedi ki pekhatpam thokpa thabak pekhatna leiri maram asina numit humni phawa ki manungna praja singda chief secretary na pirakhiba thajaba sing adu thabak tu onthoktaba thoklabadi khunja singna lamdam asigi civil society organization sing tanaduna lenga na ngakpiba ngamdraba pham sing khunja singna ngaksaragani haiba wafam sing phongdokhi ngasi satakhiba wakat mi phamadura saruk yakhibi women's welfare association Laitan Pokpi ki president na hakpam Binodini na phongdokhibada chief secretary amadi Imphal East District ki DC unaduna haiduruba phawbri yengsinbidaba haibisi yamna lebakthibani makhatana yengsinbidaba thoklabadi numit uhumni gi manungda civil society organization singna kusamnaduna mafam asibu ngak senabagi khongjang jangsilagani haiki Indo-Myanmar border fencing na border taramba Kuki khul kya ani thona khaidokpire KLAL India Bangladesh amas Myanmar border area demarcation tawbaga loinana border fencing khabagi thabak sa thribasi leibak sing asida leidiba sin Kuki Mizo Mia marakta tokai khaidoknaba honaba masum makhoi gi pari digi leiraklaba punsi mahingda akaiba pinaba honabani haina Kuki Liberation Army leikhuluna thadorakli haina hairi solution makhatana hairibana international border asi indigenous people singi ayaba yaraga semkibanati Masina maram oiraga UN Declaration on the Right of Indigenous People ki makhada piriba makoi gi hak sing adu khonggauna bani thawong asina makoi gi pari puri gi oiba homeland sing adu maset thugaina bo hona bani Indo-Myanmar border fencing asina India ga lonana lairiba Myanmar amas Bangladesh ani do khundariba sin ko ki jau sing gi marakta tokai khaidokna badana tana makoi gi family kya ama khaidokna ba amadi culture gi lairiba mari sing adu son thanduna traditional governance system da yekai thingaina ba pibani ngajaubong bongmol CH Tengnopal Sajang Gangpijang Je Munom Motha Hais Munom Howland Pipe Laijang Phai amasum langsam hairiba Indo-Myanmar border leiriba khul singasi matam sangna customary trainer amagi makhada lerakpaga loinana village chief sing lengak session toraga lakhibani adu bahujik chatharibi Indo-Myanmar border fencing asina hairiba khul singasi ani thona khaidoktuna Myanmar amasum India ani ki tungan jurisdiction ani ki marakta laikhre masina aikoi gi citizenship ki matangna samamnaba kya laire border fencing asina sin Kuki Mizo singasi
tokai tokai khaidokhiba maruoina puna laiminaramba khulsing India amasu Myanmar gi tuan ba jurisdiction laikhiba sina makhoi nungtigi punsi mahing social gi oina lainaba mari amadi identity na singbada sound akaiba pire haidinisu paus na makata na phongdokli tentana sun myam ta thamjage du ga hujik oina di myam paus matang se lusinjarage mas makata ba no update myam puna ngaminasi